วัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเกมมาธาอิสเดสกันอีกนะครับพาร์ทนี้ก็เป็นพาร์ทที่9กันแล้วนะครับมาติดตามรับชมกันได้เลยครับเดี๋ยวเราไปจุดที่ให้เราทิ้งรูปภาพใกล้กับ The Stream นะครับI can't go to San Casciano on foot. It's too far. ภารกิจนี้เราต้องไปที่คาสิโนก่อนนะครับโดยใช้รถจักรยานไปกันเลยครับ
Those boys, they had all been killed and it was my fault. They were my age, and a few of them were our friends. I didn't think it would go like that, but wasn't it obvious, really? What was I actually expecting? I felt like a coward. But what could I have done? Should I have betrayed my father? I loved my father, but I also loved my friend Lapo. Which side was I on? I just listened to my heart. I thought it was the right thing to do. But instead it was the worst thing I could have done. I didn't go anywhere near the soldiers, Germans or allies. They had all caused me harm. I didn't want to approach anyone, for any reason. Once I crossed that threshold, I completely lost touch with reality. Everyone around me had died while I survived everything. I don't remember how things went. I just remember a big light and then photographs were being taken of me. There was a man dressed in white, a doctor, I presume. He was asking me questions, but I didn't understand what he was actually asking me. He wrote something on a piece of paper and then 2 nurses led me away. I was in the mental asylum. Some women were talking to themselves. Others cried. Some were even covered in their own filth. Others were violent and tried to hurt themselves any way possible. There was this one young woman who would pleasure herself all day long, incessantly, to the point where she would bleed. So they would tie her down to the bed screaming, cursing and talking gibberish for days on end. Once her wounds had healed and she was untied, she would just start again. That woman was me. They started to give me injections. What they gave me made my whole body shake. I broke my vertebrae and an ankle. I think it was called cardiazole or something like that. My body was like a fire that didn't want to be put out. When it appeared to be quenched, it would come back, even stronger than before. In the end, though, they won. I stopped screaming and masturbating. I stopped thinking. There was no longer any need for therapy. Something inside of me had died. But nevertheless, I insisted on carrying along this painful journey. I was stronger than I could ever have imagined.
Who are you? เธอคือใคร Wait, คอยก่อน wait. I want ฉันต้องการที่จะ answers. ตอบอย่าหนีไป Don't ไหน go away. Talk to me พูดกับฉัน about เกี่ยวกับมาธา Martha, ด้วยโปรด please. Martha is dead. I killed her to take possession of her life. I will never find peace for what I have done. I feared that would be the case. เป็นกรณีนั้น And what about ไม่โอเค Mummy? นะ Mummy is She dead. dead แม่ก็ Nobody ตาย knows that better than ไม่ I มีใคร do, รู้อะไรที่ดี unfortunately. กว่าที่ฉันทำ It's ช่างน่า useless ชม to เหลือเกิน try and deceive มัน ourselves. น่าเปรียบใน Did ว่า I ทุกอย่าง do what I think เธอต้อ I've งการ done? ให้ฉันคิดทำอะไรนะ Yes, damn it. Yes, It ใช่ really happened. มันเกิดขึ้น I จริง cut her into pieces ๆ and ฉันจับ buried ดัน her สิ่ under ง the และ bridge. เผารัน God, ใต้สะพาน all that พระเจ้า blood. ช่วย My เลือดนั้น God, พระเจ้าของฉัน I ฉันรู้ knew มัน it. What แล้ว about พ่อของเธอ Daddy? ล่ะ The ทหาร soldiers. Did that ไม่ really เกิด happen? ขึ้นจริงๆหรือ If I I don't know, think ฉันไม่รู้ back to that moment, ถ้าฉันคิดกลับไป everything is ขณะนั้น muddled. ทุกสิ่ง I do not know how Smuddled. to answer. No answer is อย่าตอบเช่น perhaps นั้น the most ความ painful เจ็บปวดเป็น answer. มาก What about Nanny? และนี่คืออะไร Nanny is Not fine. I Nanny don't ยังส even บาย want ดี to think that anything ฉัน bad ไม่เคย could ต้อ have งการที่จะ happened คิด to บาง her. สิ่งที่เลว Are you sure? เธอแน่ใจหรือ That brings สิ่ง me นั้น great ได้ joy. นำความสนุกอันยิ่งใหญ่ I'm ฉั afraid นหวาด to กลัวที่จะ ask ถามเกี่ยว about กับลาโป Lapo. Lapo is ลาโป dead. ก็ตายแล้ว He was blown up by a landmine. He got into trouble and paid with เขา his ก็ life. ไม่ใน My dear ความ friend. เจ็บปวด Oh boy. ที่จ่ายกับ Just ชีวิตของเขา as I remembered, ฉันก็ระลึกได้ unfortunately. ช่างน่าโชคร้าย One Third time. last question. The Queen Khan Khan pregnancy? Martha was ตั้งครรภ์ pregnant. Her deformed baby died with ลูก her. ตอนตายกับ Maybe เธอ she was in pain. That's ตอน enough จะเจ็บปวด now. แค่ไหน All Nó of bình phò these léo, còn questions cặp thằng are nó một, pointless, còn trượt aren't ní. they? It's all มัน inside อยู่ of ข้างใน us. ของเรา We just needต้อง to การที่จะ turn หมุนกระ the จก mirror. Is it not มัน all ไม่ใช่ just the การยึดจับของ reflection ความ of an ไม่รู้ unknowable ไม่มี existence? สิ่งไหนมากกว่าการ Nothing ชู more ตุ๊ก than ตา a puppet show. Ready for everything with และพร้อมจะ open รู้สิ่งกับ arms, บทแขนเธอ even ready to kill. แล้วก็พร้อมที่จะฆ่า Legs always ready to ขา run. พร้อมที่จะวิ่งเสมอ The womb that conceived in sin. Lastly, the mind. สิ่งสุดท้ายจิต To ใจนั้น protect us, ที่จะ it ปกป้อง has เรา turned us มันได้เหมือน into เราเข้าไปใน monsters. ปีศาจ Either way, we และทางอื่น cannot ที่เราไม่ live สามารถ like จะมีชีวิต this, เช่นนี้ can we? เรา I'll สามารถไหม take care of it. ฉันใส่ใจ I ของ don't มัน need ฉันไม่ to ต้องการที่ worry. จะกังวลฉันพยายามที่ I'll จะหลับ try ถ้า to ฉัน sleep สามารถ if ทำ I ได้ can. I've got this. ฉันได้รับสิ่งนี้
On the 26th of July, San Casciano was bombed and the church was destroyed. But I was not there then. I was already in the asylum. Once again, stubbornly, I was not dead. The bombs hadn't killed me, and I had also survived myself. The most absurd test and the hardest one. The war ended some time ago now, both out there and inside of me. I was on the wrong side of the gate, but now I can turn the page. Life is opening its doors again, isn't it? If I hadn't been so lucky to survive myself, I would have thrown everything away. We think that danger is all around us, ready to attack. But the most devious and misleading dangers are the ones that are inside of us. They grow without us realizing. They make us suffer, remain confused, and remove our self-respect. I would have wanted to ask for help, but I was alone. This is my story. Thank you for being here, for listening to me. Now I'm ready to leave. How long will it take to get home? เท่าไหร่ที่เราได้จากบ้านมาสำหรับวันที่โชคดีมันเป็นไปได้ที่จะถามสัมความช่วยเหลือและรับมันแม้แต่ถ้าเราอยู่ลำพังแม้แต่เราถูกดิบริตแม้แต่เรารู้สึกเช่นเราจะไม่มีความรู้สึกถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีสิ่งใดจากตัวเรามันก็เป็นเพราะว่าเราสามารถไม่มองเห็นมันอีกยิ่งถ้าเธอหรือสมันรู้ถามและแหล่งที่เคยสิทธิ์จบแล้วครับสำหรับมาธาอีเดฟสรุปว่ามาธาก็ไม่ได้ตายนะครับก็ได้ไปอยู่กับคุณพ่อของตัวเองที่ฐานทัพทหารนะครับจากเรื่องนี้ก็
จูเลียกับคุณพ่อนะครับที่รอดชีวิต